hingke bai absong bahai tongbai kha khai norok jotono kaham tongbai na hanai udungma jora rok yang norok ni bagai video snam tui malia tamoni hingke yang kisa jora yang tongkha aboni bagai yang kisa video snam nani lerai tongkha khaina hai norok bagai kaisa video tifika norok o video no khlaini de khoroksa takuni kupalni kothomana norok khlaini de video naina sikang norok kaisa request channel no jodi subscribe khaja tangana subscribe khare de bell icon click khare de ang je pro video upload khayo norok apno notification mannai haidi hingke tinang norok ni bagai kothoma kaisa tifika o kothoma ke khoroksa takungni kupala jungjal klai tongmani o kothoma tioi ang tini norok ni buskango o video no swnamoi tui pheke ao o takungano share khekaba ang norok ni bagai o video swnamatu haidi hingke chung o takungni kothoma khainari o taku hingke job khai tongo bo hingke jefuru bo job mankha job banmani 6 month ni ulo hingke bo bini hamjama burui ebe khaiba bini girlfriend bai kaijak paikha kaijakmani yagulo hingke borok ruk trukhaino nukhung khai tonglaikha kajang khaino borok tonglaikha uno walaya sulaya khayai amkaino borok nukhung khai tonglaikha aste awoni bore hingke o takungni bini logi song no ubuni buri rok bai risi rok tui tongo office rok thangka hingke buri rok bai malai tongo buri rok koksai tongo office rok nini staff buri rok bai no hamjalai tongo bini logi song bai walayo bini logi song office ni thaika hingke ai kutuk sugo amona sulle buri rok bai malai phaikana amti rok no bini logi song e tamasana suke bujok na kha o bukhungno taku hepano takuni bini logi songke buina ni runya taku je puro office rogo thango apro rogo ke bukhuk tam khai call khainai video call khayoi ingana sabotong nugde amti khaina disturb khaitong kubuni buri rok bai oxle tongna amti hina buku ke wansubi tong phiaba o taku hingke office samung paliga ojora rogo bini logi songbai am heke kor khaja gangkai bo waisa joli jagi thango haipono o taku sasaya ekunu somoi rogo office ni phaiban lekha angkai aproba bini logi song bono hinai buri be male phekena amting phekena biang thang am solek amti ro ke phone ro khaye phone tisai hingke bo ajaga rogo bo o taku khinjabo boroni serai khoroksang thangka busa buri asaikha serai asaiman ulo bose o takuni bindo bisong aw hai bukha sitraban sungno bukha bisingni nohor thangmaya bukha bising no tongko ge abuni pore bo boro amti kheno jeke sa walai layo nukungo kaija kalengkari ingkha am hai kaima nomboro tonglekha ge o taku hingke o belakhana wana jago bahai ke bin logisona bujok nai bahai ke bujori bon hamri mannai amhai rok wachuk tongo o taku bini staff rok bai ba bini dol rok bai oxlai to hage ba o jaga rok bo am khainani koro sai to no phana sere amtiro khinoi o taku tabuk tam khaitanai bo kuno phano sabai maya ang video ni bisingtoi abona sana musungang tau eboni nukhungo keba kebne family o amhai jungjalongoi tonglai ke norok taratari no abhai tomung sitrawan sungno norni bukhani dakti no norok noroi rani saitoki amon hingke abhai bukhao sitrawan sungro tongkhangke chini family rogo tongai aram manya ba santi manya ai tongnai viewers rok norok tamu sana musung o video leti norok tumung no hasu sana tongkhangkai norok comment khaide comment web thang norok comment khai sade norabai kurungja youtube channel no talung tonghakai norok subscribe khaide ai video no sajakhan norok like khaide te share khaide engkai tini tai bisi kok salayawai video no tini orona paire sinai kai jotona hambai norok malai nai taisa next video